Fínasta veður í Árbænum. Guðmundur Sævarsson að þetta góð sending og Guðmundi og dauðafæri. Og þetta fyrsta markið í leiknum. Matthías Vilhjálmsson að koma. Íslandsmeisturunum yfir strax á fjórðu mínútu. Frábær sending hjá Guðmundi Sævarssyni og Matthías kláraði þetta með stæl og skoraði. Sitt fjórða marki í landsbankadeildinni að þessu sinni en eitthvað var varnarleikur í skrítin hjá Fylkismönnum. Það alveg ótrúlegt, þetta náttúrulega bara frábælega vel gert hjá Matthíasi og hann á náttúrulega bara sjá hvernig hann skýlir boltanum við, kemst þetta inn fyrir hanna, inn fyrir flata vörn Fylkis og gerir þetta bara alveg frábælega og þrátt fyrir að hafi eitthvað verið að varnarleikur á Fylki þá fær Matthías Vilhjálmsson all kredit fyrir þetta mark. Matthías. Það fann við þér núna allir hérna. Það eru henni sjö í þessari svo. Ásgeir. Fyrir þetta höfður henni að fyrir utan á. Ég myndi að hjálpa þetta. Tryggvi leggur þetta baka á þenni dæla bara. Sem gerir Matthíasi þetta kleift. Þetta var glæsilega klára hjá drengum.